yuav coj kuv poj niam mus dab tsi? Koj noj quav los? Nej mus dab tsi? Nej ua kuv tuag kiag los? Ces nej ua kom nej tuag kiag mas. Ces poj niam tso qhov twg ces pheej pom nws tas li ne. Kuv los dhau na, kuv los kiag mas, qhov twg kuv los mas kuv dhau plaws na, kuv dhau plaws ces koj thawb ntiag xuv na, koj tsis khiav mus, txiv neej ces siab phem ib yam xwb no. Ces koj thawb ntiag ces koj ncaj qha ntawd tod thiab na, koj kuj hais thiab. Txiv neej ces siab phem ib yam xwb, koj tsis khiav npias, ntshaw tham txiv neej li thiab no ces koj khiav kiag rau pem lawm. Koj khiav los rau pem no, no, kuv los dhau tom no, koj khiav los rau pem no, ces hli mus rau tod no, hli mus ntawd qab txhab tod lawm no. Ob niag tsis yog tham peb tiag kwv Npis, thaum ua ntawd tas koj mas ces, ob niag tsov tom koj tsis yog tham peb tiag, tham twm neb tus txiv xwb yog. Tsov tom ntawd nkim kuv ib tais fawm, nkim kuv ib tug hnyuv ntxwm. Nkim kuv ib tais fawm liab nws. Hov na, kuv los na. Qhov twg no koj paub no ces ntawd mus ces koj, ces ntawd mus tod ces koj, neb ob no mam li. Nej tsis hais nej sib tawb li cas lawv hais cov lus tshiab os. Ib, ob, peb. Muab tsheb, nrauj poj niam tas poj niam muab tsheb cab tag tsis muaj tsheb li, lawv taw xwb. Yeej tsis muaj dab tsi, qhov no kuv yeej tsis pom dab tsi li, tsis muaj dab tsi nyob no kiag li, tsis pom kiag li lawm, tsis pom kiag li lawm. Tsov tom koj yeej tsis hlub peb tiag puas yog? Txhob txwm tham twm niag txiv xwb los. Niag tsov tom koj cas khuv xim kuv tais fawm luaj los, paub tias kuv mus ua zog ib tav su nyuam qhuav tau nees nkaum npaj xwb na. Tsis hlub tiag tseem dag luag tais fawm noj thiab. Txhob cia kuv ntsib os, kuv kom them kuv tais fawm no kuv.